Mayap a yabak pu kekayu ngan, magrosaryo tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pigunaman tala ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamayuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bang na ning pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting banal a misa, idaun taya ing banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastul. Para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic and family, Harold Valenzuela and family, Zina Zambal, Jennifer Serrano and family, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Christina Coronado, Chito and Judith Butcho family, Mr. and Mrs. Salvador Patdo and family, Jerry and Malu Mercado family, Eduardo and Frida Gomez and family, Cherry Gamboa, Zenaida Pagco and family, Annalisa and Edsel Villapando, Corazon Nicdao, Josephine Patdo Villarino and family, Jing and Percy Labong para keng karelang wedding anniversary, Aguinaldo and Estela Dungca, Mr. and Mrs. Rolando Narne and family, Arnold and Dioscora Luge, Mr. and Mrs. Alfeo Dungca and family, Mr. and Mrs. Nicomedes Dungca and family, Mr. and Mrs. Herbert Dungca and family, Mr. and Mrs. Eliezer Dungca and family, Serrano family, Emnase family, Victory Tea Milk Tea Station, Andy and Rose Patdo, Mr. and Mrs. Randy Yumul, AD Patdo Deep Well Drilling and Plumbing Services, Prudencia Lagman and family, Edward Angeles and family, Nelson Drugstore. Para keng special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Di Mandato, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labong, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Maria Noreen Mendoza, Romalyn and Raisel Gomez, Rene Anita and Ann Crisanti Palo, Carmen Ronquillo. At para king birthday da ri Angelito Serrano at Said Emet Malyari. Para king quick recovery nang Maria Baluyot. Para king 7th death anniversary nang Amando Jr. Arnel, para king 9 days nang Arnel at Julita Dicua. Para king kaladua da ri Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Ernesto, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio, Brigida, Romeo, Rogelio, Joselito, Tatang Mau, Francisco, Marcelo, Leticia, Raymundo, Lourdes, Leonard, Sadi, Curtus, Connie, Lorna, Rogelio, Celodonia, Zoila, Pedro, Juana, Justiniano, Hino, Francisca, Natalia, Ricardo Sr., Marino, Mark JC, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Siriaca, Abdullah, Benito, Mariano, Fortunato, Henry, Mirna, Corazon, Merceditas, Sergio, Pedro, Rosita, Javier. Atyu tana pu king ika-28 Domingo ning karaniwan a panaun. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamung makatipun king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting ka-28 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Makayapag na ing sabla king grasya ning Apung Ginu, manaya yang numabang tamu kaniti, sikasuan tamu sana uling nung ali, pota mawala. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa't panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginung Jesus, kimbiran me ing balang metung at metung king bangketi ning alang anggang tula, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, alang metung man a misna na mu kababa, metung a linawe mung tutu nang marawak, ban ipakit ing kekang pakalulu at lugud. Cristo pakalulu. Cristo pakalulu. Ginung Jesus, aduan mu ing lingapan mi lang kayabe mu ring makatauli at malating dili. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning kekang ligaya. Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami, ikang talapamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. At ika mu bukud ing banal, ika mu bukud ing kakatas-katasan, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, mitmung sikanan dapot mamuna ing lub antabayanan ning gamat mung malugud at maganaka, ing balang pinandit ning bie mi. Ume ka arapan mi kekaba ning pamaglakbe mi king bie, makaunang pakibaluan ing pamangailangan mi at e paintulut ing misakab kami. Itubud me ing kekang Espiritu, ban pisanmetungan na kami king kasalpantayanan, ban king pamakirake mi king kekang kasuyuan, makapagsaya kami arapan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya magsadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa. Bangketi ning manyaman a pamangan at mangamal diling alak. Keti na pinawi ing lulam ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing migsalita kaniti ya ing Ginu. Potang mapalyari na iti ing balang metung sabian na, "Iya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya at linigtas na kami." Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya at matula kami ngeni ampon masaya, uling linigtas na kami. Uling ing gamat ning Dios manatili ya keting bunduk. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, king balen ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. King balen ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. King balen ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarugmut tukud ilang kanaku babie sikanan lub. King balen ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan. Tula ku e makanyan-kanyan. King balen ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at ing balen ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. King balen ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Balu ku nung nanu ing maging kalulu, at balu ku naman nung nanu ing mikalabis-labis. Sane na ku kaniti, inya nu pa man karin, kapilan man, kuntentu ku, mabsi ku man o danupan, king kalipitan man o king kanawan. Atin kung sikanan marap king nanu pa man, uli na ning sikanan a babie nang Kristo kanaku. Makanyan mu naman, pasalamatan kung maragul ing saup yu kanaku king oras ning kanakung kaligaligan. Bilang kayablasan yu, ipagkalub na ning kanakung Dios ing sablang kailangan yu, ibat king grasya nang alang sukad a atyu kang Kristo Jesus. At ing Dios ya mu ing malyaring mie king kekatamung Dios at Ibpa, miyabe ing ligaya angga king alang angga. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Mananu na sanang ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pasalan no ring kekatang kaisipan, bang abalu tamu ing degulan ning kapanayan a kekatamung keyaus. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migsalita yang pasibayu i Jesus karing dakal a tau king kapamilatan da ring talimhaga. Ngana, ing kayarian ning banua, kawangis ne niti. Ing metung a yari, migtau yang karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubud na la ring keyang alipan ban manyaus karing kumbiradu king kasal, dapot e la mebisang datang. Inya pasibayu yang mitubud aliwang alipan at penabili na karela, "Sabian yu karing kumbiradu king manaya na ing kanakung sidia. Pepakatat ku na la ring kanakung baka ampon ding aliwa kung sese pataban. Makasadia neng sabla, munta na kayu king kasalan." Dapot ding mekumbira, e ra pinsinan iti. Sinulung ning balang metung ing lakad na, ing metung minta ya king keyang asikan, at ing metung naman minta ya king keyang negosyu. Ding aliwa naman, dekap da la ring alipan a tinubud na, penasakit da la at malaus da lang pete. Mikakaluku ya king mua ing ari at peparalan na la ring keyang sundalus at pepapate na la ring tampalasan at pepasilab ne ing karelang siudad. Kaybat na nita, ngana karela, "Makasadia na ing kasalan, dapot ding mekumbira, e la karapat-dapat. Ngeni, mamunta kayu karing dalan a matau, at kumbiran yu la datang king sidia ku ring sablang taung akit yu." Inya, memamunta la ring alipan karing dalan at tinipun da la ring sablang atagmuan da, mangarok la o mayap la man a tau. At ing lugal nung nu ra la ikasal, kinatmu ya karing mekumbira. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. O, siyempre, anting sabla, itang lalaki, mesaul ta na naman kareng babaing atyu kilub na ning pisamban. At keraklan keng akakit ku, halus ima la, ne pu, deng atyu keti. Nya siguru makarelate kayu pu kening sabian ku. Deng ima, metung kareng pipapagalan da aldo-aldo, yapin pu ing pamagsadiang pamangan. Ale? Metung pag-isipan ken, nanu na namang saluan ku, nanu na namang palengkean ku, nanu na namang ulaman mi, nga mu, anorgu pagal, yanang mamalengke. Potang kauli na nung asan ya yan, ya pa rugung maglinis. Nung gule ya yan, ya pa rugung manyime, ne pu. At kaybat, ilutu na. E mu ilutu na e. Kaybat ne pa rugung linuto, iyapag ne pa keng lamesa. Potang ayapag na neng miyamasamas keng lamesa, buung tula, nganang kulayet, "Mangan ta na!" ngana. O neng ing tatang, atin yang pupukpukan at yang kukumpunyan, ngana. "Aryan ku nya mu ini, darling," ngana. Ing metung kareng anak, "Aro, mag-ML ku ma, e ke apos ini," ngana. Ing metung, "Aryan ku ne ining ka-chat ku," ngana. Nang sabian na ning ima, "Pasora ka pin naman, kaybat ning kapagalan, kaybat e ra asikaso." Nang sabian ning ima, "E yu papanenayan ing grasya ning Apung Ginu," ngara. "E yu papanayan ing grasya na ning Apung Ginu." Miyabe ne ing Apung Ginu, nya rugu mangapatalakad na ka e. Anggang nang gagawan mu, lakwan mu na, puntalan mu ne ing pamangan. Nanu ing sabian da reng matua? E mu papanayan ing grasya ning Apung Ginu, nung ali, tumabug, ngara, tumabug. Tumabug pin kaya. Aroy ning kekatang ebanghelyu, mekad pakibatan ne ing kekatamung kutang ngeni nung tumabug pin kaya. Ing Ginu kanu, ana ning ebanghelyu, sidyanan na ing bangketi, sidyanan na ing fiesta. Pengari king metung a ima, gewa na ngan rugu. Ya na pu ing sinese karening pagtau na, rening kayang baka, ampo reng aliwang animal a sese. Ya nang mekamate. Ya na naman sigurung miglutu kaniti. Inapag na na keng lamesa. At aliwa man yan, pepadakit no pa deng kayang kumbiradu. Deng mumunang kumbiradu, e la interesadu. At kaybat, e la dintang, e la mebisang dintang, ngana. Dening kadua naman, aro, miyayaliwa la pangabalanan keng karelang bie. Ngana kining ebanghelyu, ing metung minta ya king asikan, ngana. Ing metung naman minta ya king keyang negosyu. Samantalang detang aliwa, mekad pemarokan do pa dening mandakit. Penasakit da la, pete ra la. Nya king mua ning ari, pepapate na la naman at silab ne ing karelang syudad. King katataulian, makayapag dugu e. Nya nang gewa na, "Sige, mamunta ko karen dalan. Angyang ning akit yu," ngana, "kumbiran yu, yabe tamu kening fiesta." Nya ngana ning ebanghelyu, dintang la ring tau. Mangayap la man o marok a tau, kayabe la king fiesta na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ining milyari keng ebanghelyu, migtau ya ing Ginu, pipagala na ing sabla, pekumbira ya, peparakit na la pa, deng mapilan, e la pu mekibat, e la pu dinatang. Sayang, ale. Ngara pu, potang makayapag na ing pamangan, at kaybat bubusuk pa, mibubue ing nasi, ne pu, at kaybat mapali ing sabo, mapali pa ngan ing egana-gana, kanta ka kasi manyaman mangan e. Pero nung pepapanenayan mu ing pamangan, ing sabo, ngana pin, marimla pa king arung ning asu, ay, ning pusa, kaybat ing malutung a chicharon, ampo pang lechon kawali, ampo pang mialiwang pepalutung, anu-manu, mibawi. Gule, mengalanta-lanta na, atin ka pang ganang mangan. Atin ka pang ganang mangan. Ala na, ne? Ala na kang ganang mangan. O ninung migana kanita ngan at nakarimla ing sabo, makunyat na ing chicharon ampong lechon kawali. Ala nang, milako na lasa, milako na nyaman ing pamangan. Ing grasya ning Apung Ginu, manyaman ya. Makayapag na. Ing kailangan mu nang gawan, munta ka at numabang, magpakabsi ketang grasya na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu, potang atyu ne at makayapag na ing sabla, sikasuan me ngagad. Uling pota aliwa la reng sikasu kanyan. Kailangan lingunan meng agad. Metung yang oportunidad, lingunan meng agad. E me pipota-pota, e me pisagli-sagli. Now na, ngara pin. Ngeni na mismu. Kaluguran kung kapatad, ana pin itang kasebian e wari, opportunity knocks once. Misan mu. Pota, makasadya na, pisulu-suluan mu na, pota mawala pa, pota mabating pa. O yan ing amanwa na kekatamu ning Apung Ginu. Aganaka ku pu anyang ume na keng mayaring pari after our diaconal ministry, pepayaus na ke pung APSETU. At siyempre, dinan na kami pung balamu mu kay briefing, o ining archdiocese, makanyan, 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 o ining asahan ku kekayu, makanyan, makanyan, ne pu. At kaybat itang katataulian, ini e ke kalingwan, nganang sinabi, tandanan yu ini. Ustung deng tau, deng parokyanos yu, ngana, migsadya la at kibira ra kayu, ngana. E yo pakarine. Pipagalan da yan, ngana. Para kekayu at pigsadya ra kayu, yan ang tula da, ing apakan deng pari, ngana. E yo pakarine. Anya pekatandanan kita. E ke pu kelingwan. Atin ku pu kasing obedience to my bishop, ngana. Anya pin pu, andat ating mangumbira, "Among, magkai ka pa, Among, salangi ka pa mu." Oy ne, o, pigsadya ra kang makanyan, ay, e kami pakarine. Sagli atyu ku kekayu ne pu. O, yan pu. Kaluguran kung kapatad, mengari ya mu kanini ing sasabian na ning ebanghelyu kekatamu. Ing grasya ning Apung Ginu, makayapag na. Numabang ka at magpakabsi ka kaniti. Siguru ing metung kareng pupulai keng isip ta ngeni, o, atyu ta keng krisis e. Atyu ta keng pandemya. Atiu ing grasya ning Apung Ginu? Palage mu. Atyu ya, siyempre, ne pu, uling e ne man kagisanan ing Apung Ginu. Atyu ya, atyu ing grasya na. Karakal tamu pu ikit a grasya, agyang busal na ning pandemya, busal na ning krisis atyu kekatamu. Metung pu ya pin itang mika oras tamu kareng bale tamu. Deng pung ima, balikan da kayu. E yo pu apaglinis deng kabinet a malambat nang makasara. Detang mala na, Diyos ko, menuling ning naptalina, dapat maputi ya. O, ngeni mipalitan ning naptalina. Bayu nang kabit, ne pu. Aliwa man yan, e man itang mekapanayus kayu at mesalese la reng kabinet, mekapagpasanting ko pang bale. Ale? Bakit? Aku pu ngeni, aku karagul a problema e. Pota pung lakad-lakad ku keni pisamban tamu. Akit ku na la reng mapilan. Tsaka la lawe-lawe, panyalikut ku na la. Panganyanan ku no pu reng tanaman, no? Bakit? Among, ala e, suli yan. Pota malyari ya, ngana. Among, mutut ku kanini ne, ngana. Among, mutut ku kanita. Ginu ku, pabanua na ku keti, e ro masikasu reng tanaman, ot bigla-bigla. Ngeni, interesadu la ngan kareng tanaman, plantito, plantita, ngana. O yan ing usu ngeni. O yan, asalese tala, tapasanting tala pa ring kekatang pibale-bale. Kaluguran kung kapatad, metung pa siguru ya pin itang anyang pamasalese, neng kaya agad tang sabian, "Nakabisi keng obra," nga tamu. Ngeni, sabian da reng anak naman, "Mabisi keng pamag-aral, dakal keng gagawan reports, dakal keng gagawan makanyan, atin keng assignment," ngana. Nantang bisi-bisi ngeni, stay home, ngana kekatamu ning gobyerno. Mag-obra ka man, work from home, abe mu pa murin deng anak mu. Areng anak mag-aral no ngeni, pero abe no pa murin deng pengari ra, ale? Pota kaya kanita, kabang mag-online class ya ining anak, bigla ing dumalan i ima. "Ay, ay," ngana. "Ba, makuken, makuken," ngana. "E ka masigla," ngana. "Magklase kami," ngana. O yan, abe-abe pasibayu. But let us, kumbaga, make the most out of it. E wari kanita, sabian tamu, kulang ing bonding, kulang ing pamiabe-abe. O ngeni, abe-abe tamu, and I think this is a grace from God. Metung yang maragul a grasya keng Apung Ginu. Nanu pa, ing pung kekatamung kalusugan. Bigla-bigla, health is wealth, nga tamu. Grade 2 ke pa tauling dimdam ita. Pero ngeni, o yan, babalikan taya. Ngeni pu, sulinintik nang bagya. Kanita, nang masalese pa, "Ay, alang kwenta yan," nga mu. Lusuban mu, yang masikan ing uran, ne pu. Ngeni ali. Suminuran mu, linintik mung bagya, ala kang payung kian, ala kang kupya, aro keni pu king parokya, pota mengutang neng, "Ala kung payung kian," deng pung payung ku, atin la pung mangaragul, "Among, mai," ngana, "Bai misubli." Kasi rin, ano, mawala ne, ne pu. O yan, masyadu tamung conscious ngeni. Pota pung halimbawa, atin kang penamdaman bagya. "Aro, aro, sisipuna ku yata," nga mu. Misinigam ka, "Aro, aro, aro, nanu kaya ini?" Migkanyang ka ketang thermal, ngana, 37.2. "Aro, malagnat na ku. Yapi na ta ini," nga mu. Agad-agad, manga mag-conscious-conscious ka. Pero nanung gagawan ta ngeni? Ingatan taya ing sarili tamu. Bigla-bigla, mamangan kang gule. Bigla-bigla, mamag-vitamin C ka, ne pu. Bakit? Uling, Health is wealth. Bigla tayang a-realize, maragul yang grasya ning Apung Ginu ini, kailangan tayang ingatan, kailangan tayang sesen. Lawen mu ita, this is another grace, mika oras tamu para keng sarili tamu. Mika panaun tamu para sesen taya ing sarili tamu at ing kalusugan na ning mabilug a familia tamu. Meging conscious ta bigla kareng kakanan, nung junk food, junk food na lang, leleyo pa rin. E la makaing masustansya rin, mangan tamu kareng masustansyang pamangan nga tamu. Pero ing pekaimportante, mika oras ka keng Apung Ginu. Kanita pu reng cellphone tamu, magagamit la mu keng pamag-Facebook o FaceTime, o kaya pamag-text, pamag-call. Ngeni mipabanalan la reng cellphone. Ultimu rosaryo, atyu ne keng cellphone ngeni. Ultimu ing misa ning paring mataba, o ita, alben ta ne ngeni. Bigla yang mipabanalan ing cellphone. At ikaw pung kaluguran, pane nang kukuwentu, dat mag-travel kami, kuwari keng kayabe kanita. Ganang sabian, "Ay, midagdagan no naman deng koleksyon kung rosaryo," ngana. Gewa no pung koleksyon deng rosaryo na, atyu la ketang altar, no karakal, nukarin la ngan bat a lugar ne pu. Ngeni, pigmaragul na kanaku, "Among, e na la mu display deng rosaryo ku ngeni," ngana. "Aba," ngaku, "o makananu kaya, ala kang gagawan," ngana. "Bengi-bengi magrosaryo ku ngeni." "Potang magrosaryo ku, balamu mag-travel ku around the world," ngana. "Mumuna kuanan ke itang bat Roma," ngana. Wow. Magrosaryo ya kanu malutu, sung Lunis, sung Martis, ita pung luminous, ne pu. Sung Miyerkules, ita pung kristal ya kanung gamitan na. Sung Huwebes, and so on. Pati na pu itang dutung a rosaryo, ngana, agagamit ku na ngeni. O yan, e na la mu pu kabud display. Penikuanan tamung ing oras a iti, balamu mu, we enriched our faith life with Jesus, with the Blessed Mother, ne pu, bulanan ning Santo Rosario ngeni. O yan ing kekatamung grasyang tinggap, busal na ning pandemya, busal na ning krisis, atyu pa mu rin ing grasya ning Apung Ginu. Nabangnan me, samantalanan me, lingunan me agad, e me papaburen mawawala iti. Kasi pu, ing grasyang e mu pinansin, mipagkalub karetang biasang mamansin kaniti. Keng ebanghelyo dimdam taya, inisnab de retang mumuna, lingunan da, dening aliwa ing pangabalanan da, bandang tauli ing grasya ning Apung Ginu mipagkalub karetang mas mangailangan kaniti. O yan ing mayap nang balita ning Apung Ginu. Ing Apung Ginu kasi e na naman buring masira ing grasya na e. Nung e mu buring pakinabangnan, pakinabangnan da ding aliwa. Ipagkalub na karela. O yan, atyu ne ing grasya ning Apung Ginu, samantalanan me, magpakabsi ka at numabang ka kaniti. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ipanabilin tala ring gamat, king gamat ning Dios, ding sablang akatabnu tamu karing pikurus nang dalan ning bie, ban keta ila man damdaman da't tanggapan ing panagkat king dulang ning Ginu. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing Ginu tipunan no ring sablang balayan king pisan metung a kapurian king lagyu na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Bang ing bie ring sablang Kristiano, iyaninag da ing tula at kapanaligan, at yatad de ing bangkete ning saya karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Bang Dios lupigan na ing kamatayan, pagkalub na ing tula at sikanan karing sablang magpaldas king panlako ning karelang pakamalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ding parokya, alang pari, a maralas magdili-dili, tanggapan da naman ning Ginu anting karelang pamangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Bang Ginu king Eukaristia, maging tula at buklud ne ning lugud da ring Kristianong talatuki at Kristianong mituburan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mayap ing kayabe ra ka. Bustan mung ding pusu mi maglapo la king tula, at daptan mung irake mi la king metung at metung ding sablang mayap a kalam a binie mung labis-labis kekami. Panuanan mu kami, kapamilatan na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia itad na kami king kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan, at inaus na kami king keyang ligaya, a ginawa kekaming metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasyag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras ke king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Ing katawan nang Kristo. Pigagap, tula at ligaya. Nintingan masampay, king bie alang aliwang migaga, nune lugud at lugud nang tapat, ing bie metung yang pamanina, king legwan sintingan masampay, king bie alang aliwang migaga, nune lugud at lugud nang tapat. Ginu, kenu ke pamunta, ngeni ding amanu atyu keka. Pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. Ginu, kenu ke pamunta, ngeni ding amanu atyu keka. Pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pili, a e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu kung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at ampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la reng sarili mi keka. o kabulasan ding masakit. A king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Birhen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi. Ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubli nang mie. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli para king financial report. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ngeni pu mipresenta ya kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending September 30, 2020. Income derived from mass collections, 26,775 pesos. Mass intentions, 19,050 pesos. Baptism, 32,350 pesos. Canonical documents, certificates, and marriage bonds, 3,900 pesos. Donations, 16,000 pesos. So, ing kekatamu pung total gross income for the month of September 2020 is 98,075 pesos. Ngeni pu munta tamu king operation and parish rectory related expenses, operational expenses, salaries of personnel, 21,500 pesos, stipends, 14,000, mika-subtotal ta pung 35,500 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 23,000, utilities, which is cable, internet, and electricity bills, 17,444 pesos and 97 centavos, fuel and transportation, 5,000, office supplies, 5,000, communication allowance, 3,000, miscellaneous service cost, 2,000. Ing pung subtotal is 55,444 pesos and 97 centavos. So, mika excess from income over expenses is 7,130 pesos and 3 centavos. Ing pung distribution, ing pung 50% munta ya pu king parish fund, ing pung 50% munta ya pu king parish priest discretionary fund, ing pung 50% na pu ing 7,130 is 3,565 pesos and 2 centavos. Ngeni pu munta tamu pu ketang karetang kekatamung deficit August is 185,929 pesos and 19 centavos. So, atin ta pa mu rin ending balance, 185,929 pesos and 19 centavos. Yabe ta la pu retang keng BDLR envelopes is 50,000 pesos. So, atin tamu pung ending balance as of September 30, 2020 is 135,929 pesos and 19 centavos. Munta tamu pu king parish funds, funds available as of August 31, 2020 is 8,898 pesos and 31 centavos. Then pung keng expenses is church expenditures, 3,704 pesos. Repair and maintenance, CCTV and solar light installation, 5,000. RQS, 10,675 pesos. Atin tamu pung fund balance o deficit, 10,480 pesos and 69 centavos. Yagta la naman pu retang Virgen de los Remedios envelopes a 30,000. So, atin tamu pung total funds available as of September 30, 2020 is 23,084 pesos and 33 centavos. Dakal pung dakal a salamat keng pung ala yung sawang pamanyaup king kekatamung parokya. Salamat pu. Atin ko pung kutang. Aro, ala lang kutang. Dapat atin. Kasi pu, nung apansinan yu, starting August, nung e ku magkamali, medyo break even tana, and that's very good news. E tana pu diraragdag ketang deficit. At deta pung deficit, medyo mekabawas tamu pu because of the novenario na ning VDLR. Karin pu, mekapanyaup tamu pu karing kekatamung adopted families. Bala pung barangay tamu keti king Bulaon, atin la pung adopted families na ning parokya. In-identify no pu ning Barangay Pastoral Council. Ampo pu rening atlu sakup tamu, atin mu naman pung adopted families. Mekapamie tana pung lamak karela a ibat king Birhen. Atin pung sinobra, yapin pu reng pemondu tamu karen pung PFC o ing Parish Finance Committee. Kasi pu, atin yang regular a babayaran yan king RQS tamu king San Fernando, king diocese, is 10,000 ne pung tambing, bulan-bulan ya yan. Anya pin pu, portion na pu nita, small percentage, miyabie na pu keng PFC. Ngeni, apansinan yu naman pu, last week sabi ku kekayu, menga-repair la pu ampong mengaimu la dening gamit tamu keng altar. Deni pu ring kekatamung supposed to be parish priest discretionary fund. Tatalnan ku pu. Supposed to be magamit la pu ren para keng wings na ning pisamban, a dapat sana nya pang February megumpisa na, oneng mituran tang pandemya. At this point in time, e ya pu priority. Kasi pu, kalug-kalug tamu pin keng pisamban, e wari, o yan akit yu pu, karakal a bakante, e la pa makainsisimba reng tau. At this point in time ning pandemya, e ta ne pa pu i-extend. Instead, den pung kailangan magawa, ila pu ring pegawa tamu pa mu. Anya pin, karin la pu linub deta. Deni pu pera ta la naman. Dening Parish Priest Discretionary Fund. Ampo pang detang construction. Deni pu kasing Parish Priest Discretionary Fund, gewa ku lang balamu construction fund. Bang ata su atin kung pagawa, e na ku manyad keng PFC ampo keng PPC. Deta supposed to be discretionary fund na ning parish priest. Deni pu ibat la nyang mag-bless kung bale kekayu. E wari pu sung mag-bless bale, ating stipend ne pu. Reta pu, metipun la reta, karin tamu pu menutang, anya karetang deficit tamu. Pero kailangan ta lang isubli bang kanita pu, detang dapat tang pagawa, apagawa ta la. Balamu pu ikayu mag-budget kayu. Bigla kang mika-emergency, mesakit ya ing anak, kailangan meng dala king ospital. Ginamit mu pa retang pamayad mu SPELAPCO. Ale? E mu no subli retang pamayad SPELAPCO, e di ke pututan ka sulo, ne pu? Kailangan isubli me pa mu rin. Makanyan mu naman pu, appropriation la pu kasi reng funds a ren. O yan. Sana pu medyo malino neng bagya. Atin ko pung kutang. Siyempre pu, as much as we can, buri tamu transparent ing egana-gana, balu yu ngan deng linub, balu yu ngan deng lulual. Atin ko pung kutang. Nung atin ko pung kutang, marine yang kutang ngeni, you can always approach me o kaya ing secretary keng parish office, ne pu. Uy. Talakad tana pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Aro, atin pa pala. Ita pung balu ta na ngan pu, mabilis ne ini. E tamu ipuntang undas. keng pung daun kareng kekatang sementeryo, nya pin samantalanan taya ining pamikatagun na deng egana-ganang maldang kaladua da reng familyang manuknangan keti king parokya, pisan metung tala pu kapamilatan ning ala-alay, ipangadi tala magumpisang October 23, angga na pung daun, angga na pung All Souls Day, ne pu. Deng kekatamung Barangay Pastoral Council, durutan da ko pu kanyan, bang kanita apamie ra la pu retang lista, nung nukarin tala ilista detang kekatamung kapatad a meyangu na bie. Or, kalwal yu pu, deng pung greeters and collectors, atin la namang tatalnan, pwede tamu pung manyawad karela. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Puri't pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig. Sa iyo, Ama, salamat sa mayamang lupa't dagat at sa mga